Kardom de, sir. Sir, neli dak Duarbagori APHLC IT cell ahin pen ethe alam nang-arju te nangli apor doji ma? Neli motor pen dam dam boi jo mo si klarji ne klarke ne bang chinidetlo ta chingki nangpo. Patumi lo ba pidap ta social media along kadokave ta theklonglo. Nangliphan la Tuliram Ronghang alang social media along ningjelo. Athak rat aphan kacheklang ke nephan sorsarpo, bonta arlo abang ke ne alang pen kacherap mesen pu labangso aputhak nangli ahin pen kopilo Karbi arat aphan lamklar chipithuji, sir? Lamklar ke abinong ke neli le pi nangji kali, alangli si lamklar pi nangji. Monit aphan ke nangli koiji pulo tangte, kopulo puji ho. Angthek paklang thek, paklang thek nangji mati di, angthek abang ke chengsi alam lo labang ke. Nangli angthek avepin ke monit aphan ke koino dagi mati. Lalo. Non neli ta pupo. Tuliram Ronghang ke hai Karbi Anglong rat do-an aphan alang pisung piklo lapen komatne aphan apran endet ta dolo pu neli pupo. La neli jongta pechok si dei. Ahok lo. Alang apran en ma en-e ma pu abang neli angthek paklang thek nangji lake. Ahok lo, sir. Lasi non angthek kapaklang nangji ke alangli si paklang nangpo lake. Lapen isi abang ke non alang komatne aphan kerapdun alam pen non kachesong alam ke lake alangli pacherap non dagi mati. Komatne aphan jongsi alangli rapdunlo pulo tangte lake kenam kali mati. Kali, kali. Komatne aphan alangli rapdunlo pulo tangte laphan ke jokta jonglonglelo pulonglelo pute lake kenam pinanglo, alangli kerap kalidetlo. Kerap kalilo kedi lake. Lalo, la. Kerap pu jongsi alangli chipuji pulo tangte, jok kachininglo kerap pu abang ke, laso alar kopine kelongthuji aphan aning thethepin, aning kethe avepin pen aphansi kerap puji mati. Non nangliphan neli, nangli pini chirduk pulo neli pini nangpidunlo. Laso alar morning si nangli nangchipivek nangji de pulote lake kerap kalilo mati. Kalilo, kalilo. Lake kapalarlo lake isi lo. Ata ethelo. Lapen dothupo, komantu alam lo alangli kevan ke. Labang ta alang peklar nangji. Di, alangli pidun longlo Sarthe Phangcho alongle a-case kachedan ahut. Neliphansi alangli lakh 5 arideng pidun longlo lapen aphi ta 50,000 ta pidun long pusi pu mati. Kalang lapusi pu. Pulo tangte alangli laso alam kapaledam ke lake Sarthe Phangcho case pulo tangte a-case kehai ke 2013, 2013 lo kehai ke. Kalang. Pulo tangte hadak a-case kele ke 2011, 2011 ma 2010 laso alom lam pon ta ning do pame medetlo. Laso alom lam isa. Sita ahok Sarthe Phangcho alangli laso case nangkachedan ke hadak Guwahati vangvang lapen Karbi hostel si nangdodo. Neli ta theklong longlo. Seta neli ke college charlibom arta lang mati. Neli ke laso case along kachedan ahut neli ke paphrang ponji aphan keja ponji aphan ajakong avelang neli along. Labang helo. Si hadak GGKSA along, GGKSA pusi dak Guwahati ke dolo mati. Si haladak keklem dam atum senior atum ta dolang, hadak Binda Teron tangho, Pratap Senar atum do, lapen hekto men bak tini jailo. Seta hadak senior atum dolang. Halatum si chingkidunlo, neli ke hadak ke keja ponji ajakong avepin lang. Pulo tangte, neli si hadak keja abang kali pulo tangte, neli ta hadak CEM along kedam, CEM ta kali lang bosot ke. Congress along si dolang, Congress along si klembom lang lapen EM arpu ke dolo bon arokom. Si neli ta hadak kapale unji ba kapale nangji akenang ta avelang lapen alangli ta neliphan ke la-an atangka laphan pidun nangpo pu lason akenangsot ke theklongle lang athema neli ta. Hadak ke keja pon laso angthek ke chepaklangle pin lang. Senior atum dolang mati di. Lasi laso alamthe nangpaledun abang ke lake chekeng ke pinlo lapen laso case along ke lakh 5 pu alam kalilo, sikai isi ta pi-un-e lake. Lapu-an alam non alangli pachobai ke alangli methang apap cherui he. Lalo. Apap cherui pu neli pu abang ke lason lo ho. Aker cherui la, laso alamthe neli pudam abang lapulo, athema Sarthe Phangcho non ta reng-et lang. Alangli labangso case kachepehaiji aphan ke court kadokave kachelatji aphan ke alangli amethang alongle kachepadoi pensi la tangka kacho-en damsi laso case kachedan lake. Methang alongle kachejorlo. Jo laso alongle kapajokji aphan soton case chedan bom lasi non esek tangka angrap antha mo alongle joklo pulo tangte, mo asa bang longle nangthakpo pu lasonsi along along alang chepadok damsi laso case kachedan lake. Ante lapu-an jongsi Tuliram Ronghang kehai tangka cherap undet pulo tangte, Sarthe Phangcho kehai ke longle jorjok phot pule. Ahoklo sir, ahok. Oh, mesen mesen alangli chedan long pule. Oh. Kalang lo. Lapen alangli along nangkehaladun jasemet, Binda Teron pu abang nening dodong do. Alangli ta methang aso asa boreng klembom halaso ahut lasi alanglisi mantune ke pu motor kedam kevang anam piponpo mane sa mantune sa ejoi lang ejoi anam ta la Binda Teron ta pu ta cherapdun longlonglo. Jo lapusi chirung cherek pensi pu vangbom dambomlo to. Oh. Jo lasi apap chirui pu adim ke daklo. Ahoklo sir. Hala pu abang Sarthe Phangcho abang kopu-an ne amethang longle chepajokji aphan longle chepadoi set pensi lapu-an atangka chepangrum anke alangli abangke tangka pidun long pu non ningje thapret. Non nelitum along isi a-voice record dolang he. Laso voice record mo akenangsot do pute paklangdetji pusi matha neli. Laso voice record abang neli paklang ong tungte. Neli lason voice record nane public along release det paklangdet parjuphrong pu phone pen kachingki alam neli paklang ong tungte mati. Seta kenangsot dokok kote mo paklangdetji he. Oh. Kapaklangji alam abang lapulo ho. Hala neli keso ahut CEM abang birta nang-endun. Neli ha Dimapur ICU along dokok ahut he. Birta nang-endun. Neli keso detlo, aphi si charjulonglo he. Oi, oi. Si birta nangke-endun apot ke neli chorolo. Keso ke-un-e ke lake party song dhorom alam nangve mati. Kalang, kalang, sir. Si abang birta nang-enlo neli ta chorolo. Seta kopilo ma, alangli abang ladak lam nangkejok, nangjokdun thurong. Lam nangkejokdun abang lalo, neli tangka nanglo-etlo longlo ma pusi la. Dak neli jirpo atum aphan abang pulo. Oh, amatsi anke dak jirpo atum angbong abang ta ajahak atum abangke asap aning oihi ason dolo he. Oh, CEM atangka nangrapdun pulo tangte pi apotsi jirpo atum aphan than phuiphuidet ma laho. Pu alam ajahak atum ke aning lo mathapo tahai lo he. Amatsi aphi abang jirpo atum angbong ta charjudetlo he. So nanglo long ma. CEM phone nanglo ti nangthan pu amatsi nanglo le pu ya lo he. Amatsi nanglo le pu amatsi anke pini chitin seroi mimilo mati di. Kalang lo. Pu kalilo amatsi laphan phone call phlot nangpo pulo amatsi CEM aphan phone call phlotlo amatsi nangli tangka nanglo long pu halaso a-transaction details pu la online lo pute a-details doji mati. Nangpaklang tha pu amatsi, oh, ave hala neli PA nanglo ne pine ti pusi aphi abang ningje thuronglo. Oh. Jo lapuson jo. Lasi alangli lo longlo ma, lo longle lang ma pu aning kethe avelang pu tangte arju nangji mati. Kalang lo. Son son nanglo ma pu arju nangji mati. Nanglo-etlo long ma pusi karju. Jo, lason ta klem klem. Nai. Lasi laso kachingki a-voice record ta do he. Oh, acha, acha. Lasi mo akenangsot do pute paklangpo. Lapen jongsi rat atum jongsi lahai alam ahok tinte thip la lam chobaipik pu alam abang jongsi matha thek pulo tangte apeklang ning akenang ke avedetpo he. Jo lapusonsi alangli ha kacharli ahut ta mantune 10,000 20,000 ta pidun longlo tangho pu lasi lahai angthek alangli chepaklang ning. Kalang lo, ho. Athema lake laso ateng pulo tangte lake nelipo aphan ta lake karkan lo mati. Kalang lo, kalang lo. Oh, athema hadak ajuno kartang hadak neli kacharli esek ta nelipo chomove, junmove seta kacharli aphan ke pini arni an ta neliphan apatiko ke. Ason kaprek pe di gari motor nangnampi un-edet tahai. Seta kacharli eson along ke neliphan apatiko ke. Oh, lo namlongledet, pine uniform namlongledet, laso abang ke pini arni an ta nangpatiko ke lang. Oh. Lasi neli kacharli esek, dak Tuliram Ronghang kehai atangka sikai isi dak neli denglongle lang. La kacharli aphan alangli rapdun longlo pusi pu mati. Kipu lapusi. Lasi laso apap ta pachinghor nang alangli. Oi, oi. Oh. Alo ti ma sir. Jo, lason lasi la, lapen lahai alam ta non dak kachesong alangtum joining si pon mati di. Kalang, kalang. Lahai poho karvak joining a-program along kaningje nang alam kali. Kali, kali, ahok lo. Oh, ko APHLC asong nangkecheng ke 2016 pensi cheng mati di. Jasemet APHLC ke 2019 pensi chenglo he. 2019 pen lo seta ilitum kachesong pu abang ke 16 pen lo mati. 16 pen lo. Lasi neli 2019 pen ta bupelo 16 pen. 2016 aningkan pen non pini arni an. Oh. Neli alanglilong kedom dam dolo ma. Oh, neli pini ardom dam hop dolo ma, neli ke dak ke pini pen ke neli ring kachirunglo, klem un-elo nangli neliphan. Oh, pu neli laso, nangli pima na pen khalasi klempo pu na ansi bak neli laso abang kaningje dam dolo ma la alangli angthek paklanglo. Nahok na theklongle, sir. Oh, lasi laheihui lo alam abang ke. Choro lo, sir. The non ta neli laso alam kapeklar nangji akenang masi ave. Ave tema. Neli mo kecheng pu alo mati. Alanglisi akoi kevan, alanglisi chepaklar aphrang nanglang. Alangli ison bak angthek paklang thek ansi neli thak ning. Kalang, kalang ahok lo. Oh. Tangte lahelo alam abang ke. Choro lo sir, ante la nang an atum pu charju seroi le he. Si labangso aputhak ke ahok la Tuliram Ronghang kepachobai binong pu alam abang ba nangliphan ke ahokpet pisi pini ta arjap the pu rat atum chini. Si labangso aputhak ke ako labangso voice pen neli pidetpo lasi ako paklar thudak hangyang nang. Bangso voice abang pidet ta chok-i bo sir. Rat atum aphan kenangsot jongsi dokok pulo tangte nanglitum matha pondetnon labang ke. Oi, oi, lasi dokoklo lasi neli arat aphan kepaklar dunji rapet kepaklangji aphan kenangsot dokok apotsi neli paklar thudet nang apotsi neli pidetpo sir. Chok-i, chok-i. Ante sir choro lo apor nangchipidun apot. To, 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 to.